Griene Hinkle mit rote Käpp. Ja, so sehn die Viecher do aus, aus diesem gleichnamigen Buch von Helga Kerth-Ferster. Do is se, e ganz liebi Freundin von mir, die zwee Bicher gschriwwe hot. Un damit ihr glei wisst, um was es geht, de Pälzer an sich. Pälzer sin klor mit Witz un Schneid, gemietlich, voller Herzlichkeit, gutes Esse un Pälzer Woi, des brauchscht zum glicklich sei. Krakeele tun se, räseniere, misse ständig dischpetiere, Schnookes mache, Spriche kloppe, tun ach gern die Leit mol foppe. Sie babblen schnell, dezu ganz laut. Ha, gewachse is do gar kee Kraut. Wollen niemand domit quäle, wollen eefach bloß verzehle. Es Fräulein Antje Kümmerland kummt agereest vom Nordseestrand. Die sonnig Palz, des is ehr Ziel. Sie wollt mol weg vom Wellespiel. Griener Wald un schäne Rewe, ah, des is doch e anner Lewe, wie immer Sand un Möwekrisch, samt Wasser, Krabbe, Nordseefisch. Sie geht ins nächste Wertshaus nei, bestellt beim Wert ein Achtel Wein. Der Wert, der lacht, kummt vun de Kich, da, stellt en Schoppe uf de Tisch. Ach, werter Herr, vom Pfälzer Wein, das Glas muss nicht so riesig sein. Der Wert guckt schief, knurrt: Bischt net dicht? Mädel, kumm widder, wann de dorschtig bischt.